Meic guayna ta Guikhanliu Malingmei tuang YouTube channel pei twn rui neihlamei thuanc riu e. Asai hei niw mata khatna The Gaanphiu Mail, Tamenglong tuang local newspaper highlights king nchamlou khou. DSEM rui oja ntang makmei college guay rui admission kathanc la mak khang sa kan the. Democratic Student Alliance of Manipur rui asai May 14 khou Manipur tuang college guay rui department sing ntangna oja lou mak san admission kathanc la nuh mak ge twna sa kan the. COHSEM tuang result kau pat kanmei lungc khou college guay rui oja makna bammei department guay hei tii ntang rey nina e, kum mak san thu admission kathanc la nuh mak ge twna sa kan e. Admission kathanc la dat mak khou Manipur University Ordinance 2017 theilayna oja hei hap ntanglou rey nina e. Kum mak ge thei state government rui nchamna nunc tuang career ta sw kasi khang karam bam lana di the twna DSEM rui la puni twna sa kan e. Ruangmei subject topper Sonimliu Gangmei rui kata sigay zauhloumei kaikhunhmei ta thuanckumei ndauh kan e. Council of Higher Secondary Education Manipur, COHSEM rui langmei Class 12 Board Examination 2024 khou Ruangmei subject MIL topper laa kanmei Sonimliu Gangmei rui kata sigay zauhloumei kaikhunhmei ta thuanckumei ndauh kan e. Katuang kaikhunhmei guay rui kage naimei syandui nkhavloumei nahamhna katuang panty khou gaymei chang khou tat ku ngam khang nsam nseilou e khatni tak makna kalumlou bammei paan rui mi tuang zaukauhmei hei laatow ngam tuang e twna sa kan e. Mbuna katuang school Christian Heritage Institute Tamenglong tuang oja guay kadai swna Ruangmei subject tuang oja Kinthuilung Kamei ta thuanckumei ndauh kan e. Kaniw rui nchamchuina khatni zaychuina zayloumei paan rui asei kumhmei zaukauhmei hei laatow ngam tuang e twna sa kan e. The Gaanphiu Mail chamlaumei rui Ruangmei subject topper Sonimliu Gangmei le pary ramei ganv khou kamei medical doctor gaymei akhat swna Tamenglong district ti hei kamei ngammei lungc khou nkhavlou ni e twna sa kan e. Doctor tuang taanv hei katpatmei lungning gutna suai mak khang taanvmei profession akhat re. Kumna doctor hei rui aniu tuang society khou nthukliangmei role laalouna bam e twna sa kan e. Ruangmei literature lam khou Sonimliu rui guang nimei nchamna nunc guay ta aniu pui tuang lat hei nchamlou gayna Ruangmei literature ti hei kauhmei tha khou zay kulou kho twna kariat kan e. Manipur Police Constable khat alangdui khou kaina mak kan the. Manipur Police Constable alangdui thuak khou illegal mining ta zauc tat khou rui dui kaina mak kan the. Police tuang cham theilayna Police Constable Thailikpou Thaimei katingkum 36, son of Gaisunlung Thaimei, Lubanglong, Khoupum, Noney District rui Monday nungc tei dui kai kan tuang e twna sa kan e. Police khatni local volunteers nunc rui theihmei pumc tei asei pung 10 lauthuan zangc khou phutow dat kan tuang e. Theihmei pumc tei postmortem Imphal phungc kei the twna sa kan e. Chamche nzatmei napui rui Manipur Class 12 Exam 2024 tuang Science Stream khou topper sw kan the. COHSEM 2024 Exam Science Stream topper Malem Nganbi Laishram kapu hei cham nzatmei e. Malem Nganbi rui 493 marks laa kan tuang e, kumna subject charuk khou letter marks laa kan e. Malem Nganbi hei chamche nzatmei Roman Laishram khatni Laishram Jugarani Devi na ganvthau liangmei e. Malem Nganbi hei Comet School, Changangei, Uchekon, Imphal West khou ncham guangmeipui e. Malem Nganbi pu Roman rui kana zaukauh kanmei khou mpeyna kadiu gay e, kumna kamei tingmik khou kai 100 mbu khou chamche nzan tatna kana tuang kage naimei zauc guang e twna sa kan e. BJP rui Rahul Gandhi le public debate sw khang Yuva Morcha Vice President ta kadahlou kan the. Bharatiya Janata Yuva Morcha President Tejasvi Surya rui Rahul Gandhi le public debate khang invitation tiguang kanmei ta nuhlouna BJYM Vice President Abhinav Prakash ta nominate swlou kan the. BJP leader azuh rui Rahul Gandhi hei PM Modi le stage share swna debate sw khang biuhmei leader ramh e, kalam thu kamei Prime Ministerial candidate ni ramh e twna sa kan tuang e. Trinity Public School Tamenglong tuang principal rui CBSE board exam AISSE 10 and AISSCE 12 khou zaukauh kamei students nunc guayna ta congratulate lou kan e. Reymei khou Tingsaeng Khwanliu Panmei 91.4%, Thaithuimei Kamei 91.4%, Zaithaupou Gonmei 82.6%, Guloudai Vincent Kamei 80.6%, 12 Science, Lungsumliu Gonmei 92.2%, Isamhui Newmei 89.4%, Kipuatiu Newmei 83.8%. Class 10, Gairiuliu Catherine Kamei 82.4%, Buanchuiliu Pongringmei 81.2%, Paichuliu Gonmei 79.4%. Job vacancy. United Builder School, Church Road, Tamenglong headquarter ruina applications are invited from innovative, enthusiastic and dynamic candidate for the following posts: Lecturer, PGT, English, Education, Economics. Criteria: MA from recognized university and having B.Ed, having good communication skills, basic computer knowledge and command in spoken and written English. Teaching experience candidate prefer. Interested candidate may apply to the school office on above address or email by 21st May 2024. Only shortlisted candidate will be called for the interview. You can contact at 9366384813. Class 10 luai patmei nunc khang admission United Builder School, Tazei Public School, Trinity Public School khatni class 12 luaimei nunc khang Tamenglong College hei kaguay ruina taw taw hei admission offers langna bam the. Meic kaguayna king chuyna king nchamloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel pei kan rui thuanc kumei ndauh pi tuang e. Athuan rui king dai nchamlou khou thuanc ku the.